Үе-шагның аайы-биле хүн бүрүде амыдыралывыска тыва дылдың ажыглалы шала эвээжеп эгелээни чажыт эвес. Ооң-биле чергелештир ажыл-амыдыралдың улуг кезиин ээлей берген чурагайлыг херекселдерде база тыва дыл амдыызында бодунуң олудун ээлеп шыдавайн турар. Бисти долгандыр албан ёзу-бижимелдери, самбыралар, чарлалдар база тыва дыл кырында барык кылдынмайн турар. Тыва классиктиг чогаалдар, солун-сеткүүлдер номчуур улус саны эвээжээн. Аас чугаавыста база социал четкилерде тыва дылывыстың колдуунда кара чугаа хевири нептерээн. А литературлуг байлак чараш тыва чугаа чоорту эвээжеп бар чыдары дүвүрээзинни оттуруп келген. Шак мындыг байдалга очулга ажылы улуг рольду ойнап турар. Ынчалза-даа ооң шынары база чер албайн турар деп болур. ТГШИ-ниң сөстүктер секторунуң эртем ажылдакчызы Любовь Хертек дорт очулга ажыглаары чедимче чок дээрзин демдегледи. Мени дүвүредип турар чүүл дээрге бистиң долгандыр турар бо Кызыл хоорайда болза, Тыва Республиканың иштинде тыва дылда бижиттинген бижиктер чок азы бар болза, орус дылдан сөс сүрген очулга. Ынчап кээрге дыл бүрүзү боду төөгүлүг, төөгүлүг болгаш ол канчаар тургустунуп келген чүвелер домакка бодалын илередирде, канчаар илередир, ындыг онзагайларлыг болгаш тыва биле орус дыл ийи аңгы, ийи аңгы болганда сөс сүрген очулгалар дыка чедимче чок болур. Бистиң тываларның солун чүүлү дээрге, шак-ла бо Кызыл хоорайда безин алгаш көөр болзувусса, шупту черлер аттары, чемненир черлер-даа, садыглар-даа аттары колдуунда орус болур. Тыва кижи тывалап канчаар чугаалаарыл, сөс сүрген очулга эвес, ооң ында-даа турар утказын очулдурар ужурлуг. Бир эвес бо бистиң шуптувустуң бичиизинден эгелеп билир: «Сен-сен койгунак, семдер ак койгунак». Ында безин көөрүвүске, семдер ак койгунак. Баштай семдер турар, ооң соонда ак, ооң соонда койгунак. А орустап болур чүвелээр болзувусса, белый пушистый. То есть пушистый деп сөстү ийи дугаарында, белый бажында турар. Бо чаңгыс чижектен безин орус дыл биле тыва дылдың ылгалы көстүп кээр. Ынчангаш сөс сүрген очулгалар ол эң-не чедимче чок очулгалар бооп турар. Литературлуг тыва дыл болгаш ооң стильдеринге хамаарышкан солун лекцияны ТГШИ-ниң дыл секторунуң эртем ажылдакчызы Эллада Каң-ооловна киржикчилерге таныштырган. Семинарның кол сорулгаларының бирээзи — арыг, чараш литературлуг тыва дылды хүн бүрү амыдыралга ажыглаарынга чонну чаңчыктырары. 20 чылга чедир тыва дыл аас чугааның, чоннуң харылзажыр дылы турган. Оон соонда 30 чылдарда бижик тыптып келген дээрге-ле үжүк-бижиктиг апарган. Оон 40 чылдарда бо амгы бар кирилл алфавит үндезилеттинген мындыг бижиктиг апарган болганывыста, ол үеден бээр литературлуг тыва дылды сайзырадып эгелээн. 60 чылдарда тыва дыл эң-не ындыг эки хөгжүп, бүгү талалыг сайзырап, ажыглалга, амыдыралга турганын бис барымдаалап турар бис. Оон соонда хан сөөлгү чылдарда, бо 2000 чылдарда суг болза, дылдың шынары арай баксырап, колдуунда кара чугааже кирип бар чыдарын эскерип, ам ону доктаадырын оралдажып, өг-бүлеге ада-иези ажы-төлү-биле колдуунда-ла арыг, чараш тыва дылга чугааланырын оралдажыр. Семинар үезинде чоннуң улуг сонуургал-биле дыңнап көөрү, үлегер алыры телевидениеде тыва чугаа культуразының чидиг айтырыгларын база сайгарып чугаалашкан. Тыва дылда болза сан ады турар болза, сан ады, ооң соонда чүве ады турар болза, кады сөс каттыжыышкыны апаргаш, апаарга, сан ады турар болза, чүве ады хөйнүң санының кожумаан албас. 21 өөреникчи дээр, 21 өөреникчилер эвес. Шак-ла мындыг чүүл амдыызында артып калган. Ооң соонда немеп каар чүүлүм дээрге, телевидение дээрге, ында радио ышкаш чүгле дикторнуң үнү дыңналып турар эвес, үнү дээрге ам үнүнден аңгыда чугаалап турар чүвезин канчаар аянныг кылдыр, чугаазының аяны база дүгжүп турар. А телевидение дээрге ол аяндан аңгыда улустарга карактары-биле бодун чазык кылдыр көргүскен шак-ла ындыг негелде база турар ужурлуг. Бистер бир эвес тыва дылды чүгле бажың иштинге чугааланыр, ооң хереглелин ынчаар кызаа кылыптар болзувусса, дыл сайзырап шыдавас. Ону ам шупту чадаларга долгандыр турар калбартыр, хереглелин калбартыр, ооң соонда тыва дылдың эдилекчилери, тыва дылга чугаалап турар улустуң санын көвүдедир ужурлуг. Уттундурган сөстер база хөй, тоолдар номчуурга, аас чогаалын номчуурга билдинмейн баар чүүлдер хөй, уран чогаал Бистиң ам классика апарган Степан Агбаанович Сарыг-оолдуң, Юрий Шойдакович Күнзегештиң, Салчак Токаның «Араттың сөзү» бир дугаар номузу. Ол номнарны номчааш, шуптузун билип шыдаптар улустар болза, ол тыва дылды шиңгээдип алган улустар деп болур. 21-ги шапкын агым дег сайзыраңгай үе турза-даа, төрээн дылывысты сайзырадып, тыва дыл кырынга чугаалажып, тураан тыва чогаалчыларның чонунга арттырып берген өнчүзү чогаалдарын номчууру чугула. Ооң-биле чергелештир өг-бүле база өөредилге черлеринге тыва дылче улуг кичээнгейни салыр. Семинарның киржикчилериниң аразында тыва дыл башкылары база хөй. Лариса Саган-оол арга-дуржулгалыг башкы. Ол амгы үеде Кызылдың чеди дугаар уруглар садында тыва дыл башкызы кылдыр ажылдап турар. Тыва дылывысты сайзырадып, уруглар садындан эгелеп сайзырадып өөредип турары меңээ черле эки деп бодап чоруур кижи мен. Ынчангаштың бодумнуң бар-ла билиглеримни ажыглап, база бо институттарның ажылдап кылып турар программалар-биле ажылдап турар улус бис. Ынчангаш садиктерде уруглар садикче кээрде чүгле орус дылында чугааланып кээр уруглар бар. Ол уругларны болза дыл-домаан эдип, боттарының төрээн дылынга ынак болур кылдыр, боттарынга кижизидип, шак мынчаар ажылдаар, уруглар садында неделяда ийи шак эрттирип турар. Улуг-ла рольду ойнаар улус ада-иелер болуп турар, чүге дээрге уруг хөй кезиин өг-бүлезинде эрттирип турар болгай. Ынчангаштың өг-бүлеге боттарының төрээн дылында чугаалажып, уруглар-биле хөй үени черле бичии эрттирип турар болза экен. Чугаалажып, ойнап, янзы-бүрү номнарны номчудуп дээн ышкаш. Амгы үеде бичии чаштар хөй кезиинде орус дылга чугаалажып турар апарганының бир чылдагааны оларның сонуургалын оттуруп турар дамчыдылгалар, мультфильмнер, оюннарның орус дыл кырында болуп турары. Чаштарга солун азы өөредиглиг чүүлдер чүгле телевизорда эвес, а интернет четкизин дамчыштыр смартфоннарда, компьютерлерде көвей апарган. Ынчангаш тыва дылда тускай бичии уругларга таарыжыр материалдар, дамчыдылгаларны нептередири чугула херек апарган. Бо угланыышкынга баштайгы базымнарны кылып эгелээн. Тыва чаштар удавас «Лео биле Тиг» деп мультфильмни тыва дылга көрүп эгелээр. Шак бо онзагай ажылды «Номад» деп гуманитарлыг шинчилелдер төвү Тываның Баштыңының грантызының шугуму-биле чорудуп турар. Деткимче акшазы-биле бистер ам бо үеде «Лео биле Тиг» деп ол мультфильмни очулдурар ажылывысты боттандырар сорулгага ажыглаар чүүлдеривисти, херекселдеривисти шуптузун садып белеткеп алган бис. Ам чүгле четпейн турар чүүлдер чүл дээр болза, мындан кончуг хөй нарын программалар бар болуп турар. Профессионал кижилер ажылдаар, тускай мергежилдиг кижилер. Ам ынчангаш бистер ам-даа боттарывыс база немей өөренип аар, өске кижилер бээр чалап, дилеп турбазы-биле боттарывыс өөренип аар болза эки дээштиң программалар белеткеп, дилеп тып, өөренип, шенеп турар бис. Үн бижидер студияны, оон бо артывыста турар бо кабинканы кылып алган бис. Иштин база үн эрттирбес тускай материал-биле шыпкаштың белеткеп алган бис. Аңаа херек ажыглаар күштүг компьютер, херекселдерни база садып белеткеп алган бис, бо артывыста турар. Улаштыр үн бижидип көрүптер дээривиске, үн бижидер тускай программа херек. Амдыызында боттарывыс сөзүглелин очулдуруп турар, очулдурар ажылды чорудуп турар ол-дур. Ук мультфильм ниитизи-биле 26 кезектиг болур. Амгы үеде сөзүглелдиң очулдурулга ажылы уламчылавышаан. Амдыызында чеди дугаар серияга чедир очулдуруп алган бис. Чогум ону очулдурарынга улуг дыка бергедээшкиннерге таварышпайн турар бис. Чүге дизе ам ийи кижи ажылдап турар, бирээзи мен болуп турар, бирээзи база аңчы Хомушку база ажылдап турар, удур-дедир боттарывыс хынажып, көржүп, салаажып ажылдап турар бис. Бистер ам үннү шуут бижидип эгелептер үеде, бистер ам канчап-даа кээрге, ам черле боттарывыс база тускай мергежилдиг, канчаар чугааланыптарын билбес артистер эвес болганывыстан, ам черле шынарлыг болзун деп бодап күзеп турар бис. Ынчангаштың Ойнаарыштар театрының артистерин дугуржуп сүмележир бис, ооң соонда Тываның национал театрының артистерин база дилээр бис. Чогум боттарының изиг күзели-биле дузалажыр бис деп турар артистеривис база бар. Бис ол ортадыкка өөрүп турар бис. Хостуг кылдыр салыптар бис, ону кижи бүрүзү көрүп болур кылдыр. Ооң соонда чүге дизе ону ам тыва дылда очулдургаштың кылып каан, тыва дылда чугааланып турар дириг амытаннарлыг солун, чырык, хөглүг, ыр-шоорлуг мындыг мультфильмни уруглар садтарынга-даа ажыглап болгай-ла, аңаа көргүзүг материалдары кылдыр школаларга-даа ажыглап болгай-ла дээштиң. Ынаа черле бичии чаштарга-даа көргүзер деп элен кылдыр ажык ажык кылдыр салып тур бис. «Номад» аттыг гуманитарлыг шинчилелдер төвүнүң кежигүннериниң чугаалап турары-биле тыва дыл кырынга «Лео биле Тиг» деп мультфильмниң бирги кезээн бо чайын көргүзүп, чонга таныштырар. Алена Лагбы, Айыраа Сат, Чайхаан Донгак, Аңгыр Күжүгет, «Тыва 24» телеканал.